Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani azi onorar muntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Azi 7 tarík, 12 mac, 2024. Age Allah cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya hotá hoiyúm de, Arkanor zobinor mazé zedún niki añárar nojuwan báiyain ókkol, Ruáingga koumor fuain ókkol asé, mor murubbi ókkol asé, ín beggúnoré. Baade Bangladecor muhajir kemot zedún niki mor murubbi ókkol, mor nojuwan ókkol, báiyain ókkol asé, ínoré beggúnoré ekkán mor torfóttu, mui yó Ruáingga hísafe, mor yó Arkanor zobinor mazé foidaic óiye de hísafe, mottún ekkán ziyán niki hók asé, hók yían adai gorim. Añára onora fottí ekzone fúnibolla kucíc goijjum, ar fúniyoré Allaye toufik douk, e hotá mozin ham goríbolla. Ar zedún niki dec bidecor mazé báiyain ókkol asé, ínoré yó hotá hoiyúm de ínor mazé amol goríyoré fottí zon zon e rastar uore tákibolla fottí zonoré Allah toufik douk. Hon hotá gán bóli hoilé foila cúrut Arkanor zobinor hálot yíantu yar age lóti beci din bodin beci hóraf ókkol añára Ruáingga koumoré soli soliyóre aij foijjonto aiccé. Giyói de thaimor mazé añáráre hondilla zulum goijjé de, yían añára beggúne zani. Beggúne zaniyó, sóge dekkíyo. Ar zulum íba háiyo. Tóile endilla zulum háiye de thaimor mazé añáráre honikiyé ekkán acá boroca di no fare. Añáráttu bout dhoilla bodhoilla hátiyar dóriya fathi ókkol accíl. Mor honó hátiyar dóriya fathiye añáráre ekkán dilor mazé acá boroca aiyé fán goríyoré endilla gorí mesej ókkol di no fare. Honó zagar mazé leikké de yó no táibo. Ar bái endilla leikké de endilla, zodi hoiyé de endilla voice tákile añáráre fúnai faribá, añára ibirite hásil gorí fariba. Tóile ehón zibá niki Arkanor zobinor mazé 2016 óite dóri Arkanor zobinor mazé foidaici mujahed toiyar óiye, Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki toiyar óiye, íbaye añáráre kenná kenná acá ókkol, boroca ókkol diyé. Tóile endilla boroca ókkol doiya añárar bútore no accíl. Étolla añára zulum yían háiyoré aziya zaite zaite, fissá zaite zaite añára dhebalor mazé bazi giyói. Añára dhebalot bazi giyói, ar hoçé zaiyum, honikka zaibar rasta nai. Añáráttu ehón asé de muúmikka zon. Muúmikka zon baade añára ar fissá zaibolla rasta nai. Eçé hoto doriya fori giyói, eçé hoto dhebal fori giyói, eçé hoto far fori giyói. Honó mikká zaibolla, háribolla rasta añáráttu nai. Ehón añára ki goijjum? Añáráttu ehón goríbar kessú nai. Toi añára Rohingya koumor murubbi ókkole báiyain de, buzóiya báiyain de, no buzóiya báiyain de, ekkán báfa sinta gore. Hoó de Mogor bútore, Kecangor bútore, Keyangor bútore ziín niki hátiyar dóri accíl, inuji finuji, beggún hoó de military loiyóre ettefak ói zargói. Añárar hálot hondilla óibo? Añáráttu no de e Mog Bormar tole táa foribó niki? Ó de Mog Bormar fúañti táa foribó niki? Arkanor mazé lati hái háiyore. Honó hálotor mazé táa no foribó, incállah. Zodi Mog ar de Borma ettefak óite óite óiyore, ítara zodi 10 lak zodi fouji óileyo, Arkanor mozolum Rohingya koumor mujahed 20,000 óileyo, honó hálotor mazé 10 lak 20,000or muúntu aiyóre tíyai no faribó. Iín Allah hoiyé de hotá, Kuran hádise hoiyé de hotá. Ítara zodi, ítara Yuhudi Nasara óiyore, imandar no óiyore, ítara beiman óiyore, tará zodi ettefak ói faijjé de zodi óile, añára Rohingya koum, añára kolma foijjí de musolman, añára imandar, añára ká ettefak ói no fari? Añáráttu no ettefak óibo. Zedún niki Arkanor zobinot adde, Bangladecór muhájer kemot añár nojuwan ókkol asó, añár murubbi ókkol asó, añár maa ókkol asó, añár bóinain ókkol asó. Beggúnottún ettefak óiyore Arkanor zobinor mazé ehón muúmikká zaibar thaim. Uitará zehón fissá zar, uitará ettefak ódde no, ítara fissá giyói de. Ruáingga koumor fuain loiyóre nofariyóre muúmikká aái nofaredde tolla fissá giyói de óñçiyóre. Tóile fissá zodi zadde sular mazé, añára zodi muúmikká zodi nogile, añára nofarim, dure zaiyum be añára. Imandar bóle muúmikká zat táke de. Fissá óñçi nofare. Honó uggúa Allar banda, ei moidanor mazé, laráir moidanor mazé giyé, íba zodi fissá aiyédde zodi óile, íbare Allaye hálak gorí féla hoódde. Muúmikká zat táa foribó de, fissá aái nofaribó. Tóile uitará de Yahudi Nasara, ítarattú iman nái, ítara moille keénde, ziañta táile keénde, larái goille keénde, tará de honó yían nozané. Ítarar bútore yían nái yó. Te ítara fissá gileyó ki, nogileyó ki? Añára Ruáingga koumor mujahed ókkol, zodi moidanottún uggúa bái, uggúa normal bái uddúa, zodi laráir moidanottú fissá zodi aigiyói de zodi óile, manúic íbare Allaye hálak gorí félaibo. Kiyá añára imandar de tolla. Zedún niki Bangladecór muhájer kemot, Arkanor zobinot báiyain ókkol asó, beggúne Arkanor moidanor mazé, laráir moidanor mazé onorá tíaiyóre, laráir sór saman loiyóre tío. Éçe zodi honókkan zodi ofuron tákile, uoror hámala ofuron tákile Allah surot gorí dibo. Nisor hámala ofuron tákile Allah surot gorí dibo. Ín Allah Kuran hádisor mazé hoiyé de hotá. Toi endilla zodi Allah surot gorí dile, añárattú Arkanor moidanor mazé zaite cók sára zaa foredde. Añárattú hátiyar nái, sór saman nái, añára keéngorí zaiyum? Endilla zodi dilot ainno de zodi óile, añárar thái duniyar ore zendilla nái, akérotot ó endilla nái. Tóile onorá zodi Arkanor zobinot adde Bangladecór muhájer kemot ziín niki dhaktor, mastor, ulamaye keram, amam báiyain zedún asó, edún zodi onorá ek bundú óiyore Arkanor zobinor mazé zodi onorá muúmikká zoódde zodi óile, zedún niki duniyar kúna kúna Ruáingga musolmanor fuain ókkol asé, iíne onorá zorulotoré ofuron norakíbo. Ítara beggún zon foti foti, zon zon onorá zorulotoré fura goríbolla tará tíaibo onorár muúntu. Te yiánolla bóli ehón cótkara 30 zon asé de, Arkan Rohingya Salvation Armyr Arkanot asé de ínolla, moidanot asé de ínolla zorurot fura gorédde, cótkara ane 30 zon, ane 50 zon asé de. Toi onorá zodi beggún zodi endilla ek dua baindó zodi óile, moidanor mazé laimmó de zodi óile, ekzon uddá háli no táibo, beggúne Arkanor moidanolla zedún niki zorurot asé, zorurotor fura goríbolla bóli tará tíaibo. Onorá zendilla niki gali gorór, onorá zendilla niki abohála gorór, ar zonor háizot táibolla, ar zonor decót táibolla, ar zonor decór mazé zaiyóre settle óibolla, tóile dec bidecót asé de báiyaindóttuno endilla hálot óigiyoi. Kiyólla óigiyoi de? Onorá ínolla bóli. Agor hál zikká bóle, fisor hál ikká. Onorá añárálla bóli agor hál óiyo. Tóile onorá zikká zaiba, añáráttu no ikká zaito mone hoibo. Onorá zodi gali goródde zodi óile, añáráttu gali goitto mone hoibo. Onorá éçe aziya beggún zodi endilla ek dua baindó zodi óile, éçe añár bái uggúa foribo, añár bafó foribo, añár egana uccí foribo, añár aijja faijja foribo, beggún foribo. Añí hono hálot ma háli tái no faijjum. Dóro, añí fottí mace mace edún diyum Arkanor moidanolla, endilla hoiyóre, uggúa bái endilla Arkanor moidanolla át firaibó de yían no táibo. Háli áte táibo de endilla no táibo. Toi yiánolla bóli, añí zedún niki Bangladecor muhajir kemot adde Arkanor zobinot asé, iínoré e hotágan request gorí de, onorá Allar waste thaim giyói, añára dhebalot bazi giyói, Dhebalot bazi giyói zehón, añára óiliyo bazi giyói, noóiliyo bazi giyói. Ehón tará zehón fissá zar, Yuhudi Nosara añárar loiyóre bol goijjíl de, añáráre bangili hoil de, íin zehón fissá zar, añára muúmikká loi zai, loi zai, ekkuar fugor címana ma félai dim. Añára zodi, yá zodi nofaridde zodi óile, ó báiyain, añárar endilla fura kuailla ar notáibo. Allaye zodi toufik dedde zodi óile, añára Ruáingga koumor noujuwan ókkolore e cúzugor mazé cúzug yián háraibálla nodók. Ó Allah, tui añárar noujuwan ókkolore beggúnore toufik de, Arkanor moidanor mazé muúmikká zaiyóre Yuhudi Nosarare fummikká théli dibálla. Añárar nizor freedom nize loibálla. Añárar mosjid modrasa añára abar nize baze zura di faribán. Añárar iman añára basai faribán. Añárar maa boinaindóre zendilla niki zulum goijjé, zulum inor bodola añárattú loi zaibo. Acá gorí de mor báiyain boinain fottí ekzone añárar maa boinaindór ijjotoré lut goijjé de inor bodola loiyum. Añárar mosjid modrasar bodola loiyum. Añárar jenosaidor bodola loiyum. Beiman ókkolottún. Añára muúmikká zaibálla fottí zonore Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyanolla beci beci cukuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like,